her zaman büyüğün sözünü dinle. Fehretsin ailen her zaman senle. Bu da nasihatim olsun sana. Sen hoşbehliği verdin bana oğlum. Oğlum. Ay hoş geldin aslan parçası. Allah'ın bana sevgi bohçası. Sen soyumun layıklı damamı. Yıkılmaya koymayan yuvamı. Ay hoş geldin aslan parçası. Allah'ın bana sevgi bohçası. Sen soyumun layıklı damamı. Yıkılmaya koymayan yuvamı. Oğlum.
sular akar. Benim kızım dururken başkasına kim bakar? Beşiği camdan ah yuvarlandı damdan. Seni doğurmasaydım usanırdım bu candan. Beşiği camdan ah yuvarlandı damdan. Seni doğurmasaydım usanırdım bu candan.
وقت غروب الشمس واقف على البحر بعيد، عمال بحكي له واشكي له واشرح واعيد. فجأة لقيتها وكنت فاكرها عروسة البحر، خارجة من المية وطلتها اقوى من السحر. لما شفتها قلبي دق تلات دقات، والطبلة دخلت لعبت جوه دماغي حاجات. لما الرق دخل قلبي رق وحنيت، طب هعمل ايه؟ رحت انا غنيت. امتى الحب طال قلبي ولا في الخيال؟ عودك ده فيه يتقال موال. ويا عيني ياه يا سيدي على الايام، لما تهادي قلوبنا غرام فجأة يهون جوايا. خناقة كبيرة قامت على طول، عقلي عقلني وقلبي يقولي روح لا أقول. ما خدتش ثواني وكان قلبي طالع كسبان، رحت وقلت لها إن أنا والهان. إمتى الحب طال قلبي ولا في الخيال؟ حبك ده فيه يتقال موال. مش ناسين انا شفتك امتى يا حب العمر وشفتك فين؟ وبنيجي سوا نحكي حكايتنا هنا للبحر، عن قصة حب اقوى من السحر. انت الحب طال قلبي ولا في الخيال، عشقك ده فيه يتقال Thank you.
يا بي يا عيونه قتلوني والبسمي الحلو الحنوني شفت فيه وكل شي بدي لعنده هني جابوني سمارو هدى اللي حايلي قلب لي نهاري مع ليلي عدربه بس بدي كفي تايغ فبقلبي شي ليلي قلبي إلو هو عمر الحلو يا عيوني تغزلوا بجماله الضحك حلا قلبي شافه بكلا هالدنيا بدلا كرماله بعيونه مهري بعيني هالدني حلا لي شافه جماله صلى سرق لي هالقلب مني ونصيبك بالدني كلها قلبي إلو هو عمر الحلو يا عيوني تغزلوا بجماله والضحك حلا قلبي شافه بكلا هالدني تبدلا كرمال Why?
مني غلوتك دايما قلبي على ده الحال. انت اول حب واخر حب هعيش وياك، واللي بيني وبينك احساس اكبر من معنى. كل غالي هون يا حبيبي فداك، ويهمني غير اني معاك، ايه معنى الدنيا دي غير وياك.
تناسبني وتعجبني الغيرة منا رغم تهويلة ما بعلى من حبني شو سويلة لو حد يقرب سواه الليلة طبعا مناسبني وتعجبني الغيرة منا رغم تهويلة يغاري غاب لا من عشق غاب قلبه اشتعل ثار يحبني وغامض يحبني وفاز كل ليله انحاز واعتبره انجاز وغيره ما ابي
وسط شو سوى الدنيا هاي صاكي دددة والاسمع علوية يا مكات والمعدة كلمني عشر اقوى وابنا ويا بعض اقوى وابنا ويا بعض اقوى وانا اللي ونادي على صعيدي ونقو كل سعيدي والشباب الاسكندراني لما بي لمة رجال ونادي على صعيدي ونقو كل بورسعيدي والشباب الاسكندراني لما بي لمة رجال وانا هاجي مع السوهاجي والفيناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال ما توصفيش السوى الدنيا هاي صاكي دددة والاسمع علوية يا مكات والمعدة كلمني عشر اقوى وابنا ويا بعض اقوى وابنا ويا بعض اقوى وانا اللي
ترجمة
kalbim yanıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin ya ya. Kalbim yanıp vermedin, geri vermedin, geri vermedin. O sen olsan bari. Hatalarını hep örtbas eden sen, kendine bile güvenemeyen sen, herkesi kendi gibi gören aklı herkes haklı. Yanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok. Benim narin narin yârim, suya düştü hayal. Çıktı lanet kadı teki vicdansızım. O derdim neydi derdinden başka? Döndüm daldan kopan kuru yaprağa. Leylimle, leylimle. Seher yeli davut beni, kur beni. Leylimle, leylimle. Kimseyi görmedim ben. Seninle yenilendim, pas tutmuştu yüreğim. Seninle yenilendim. Burası bizim mahalle, adres sana bana ne? Herkes herkes burada. Aha, aha, ya aha. Habibi, bekletme sevdiğini. Dünya dönüyor ama günler dönmüyor geri. Ya Habibi, yanına yanına al beni yanına. Ya yanına yanına al beni yanına. Ya habibi. Yerinden oynar oynar sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Ben senden vazgeçmem, yoluna köleyim, sözünden hiç çıkmam, emret öleyim. Ben senden vazgeçmem, yoluna köleyim, sözünden hiç çıkmam, emret öleyim. Vurgunum, düşkünlüğüm, melekler seni bana yazmış sevdalım. Göz bebeğim, kader seni alnıma yazmış. Son sözüm, yeminlerim, melekler seni bana yazmış. Ben sende müebbetim, kader seni alnıma yazmış. Unutuldum, unutuldum, kurutulmuş güller gibi. Yosun tutmuş duvarlara, yazılmış günler gibi. Gece bitmez, gündüz bitmez, bu yalnızlık hiç bitmez. Ne kavgam bitti, ne sevdam, ömür geçer, gönül geçmez. Çek bir duman bana, dön bunu her tadın aklını kaybedecek. Harmadım içmedim on gündür, bu durum beni mahvedecek. Seneler türün ayrı bize, vereceği vereceği vereceği. Seni istiyorum yanımda her gün, bu durum beni mahvedecek. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Bana kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum ah. Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Vermem seni ellere, vermem. Allah şahidim olsun. Vermem seni ellere, vermem. Söz verdiğim bir kere dönemem. Vermem seni ellere, vermem.
Allah şahidim olsun. Vermem seni elleri vermem. Söz verdiğim bir kere dönemem ben. Can, bu can benim can. Yapılacak tek şey aman. Unut her şeyi aman. Salla dertleri aman. Nasıl olursa yeni bir gün doğacak bak görsen aman. Unut her şeyi aman. Salla dertleri aman. Tatlı düşünüp her şey güzel olacak bak görsen. Evler eşelli, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da. Nazınız var almaya geleceğiz vallahi. Evler eşelli, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da. Nazınız var almaya geleceğiz vallahi. Şansınız yok billahi. Şina nari nari nay. Nari nay dini nay. Şina nari nay. Nari nari nay. Şina nari nari nay. Narani nanani nay. Şina nari nari nay. Nari nay dini nay. Şina nari nay. Nari nani nay. Şina nari nari nay. Narani nanani nay. DJ Roshka. Ne bak malık sana. Bu da Zinet'ten, bu da Yuviye'den. Belki de sen. Bu da Kemal'dan arkadaşlar. Bunlar da şirketten alındı. Durun. Tamam. Mama bak sana benziyor. Hey bak kıyasın. Hadi mi çık? Ne bak ne vereyim sana? Kamera söyle. İsmail'den Gülten'de. O ben susun. Miro. Neresi kaçıyorsun? Ne yaptın mı? Ne yapar? Dur dakika kız. Ben iki tane alacağım. Çekilin artık sen. Tamam hadi gelin. Ben iki tane aldım. Ben kane aldım. Ay hazır. Oo çok iyi. Ben Ana o balı büyüsün çok kısmetli. Ana o balı büyüsün. Anne niye dedesin? Bir dakika. Ana o balı büyüsün. Sağ ol. Çok güzel kumaka çalışacak. Maşallah. Ana o balı büyüsün. Allah hamdine balı. Allah da. Kızım, на сколько годин станете? Ben mi? Ya. Kaç yaşa oldu?
Возишь на него? Да. 16 или быть? Угу. Сега на 16? Угу. Возишь. Папа! Иди, мама! Чок, Камера burada, не можешь дойти? Mamuçku elleri pamuk gibi hep de ellerini şey edeyim. Maşallah çok güzel. Ay ne tatlı. Al bakayım size. Bu ne? Çok güzel. Ana o balı büyüsün çok güzel olasın. Yendin mi? Hı? Aman çok güzel. Küçük. Bu evlat o zaman aşağı. Bu emekli de el. Bu da benden. Sağ olasınız. Dur şükür abi. Çok acıktı fakiri. Ya baksana ne oldum ben de açtım troyna. Analı babalı büyüsün. Sağ ol. Bu da Becaban'dan. Ay güzelim benim. Oh gülüm senin. Oh. Çok erik aldım değil mi Türk abla? Çok ıslaksız da yapay can cazık. Şimdi eriktirecek oturayım. Çok güzel meme senin memeyi. Sağ olasın. Hadi çok. Ama ne güzel. Küçücük. Ana bu bal büyüsün. Sağ olasın. Hmm. Bu brutko da. Evet. Sağ olasın. Ana bu bal büyüsün. Sağ ol. Kısmetli çocuk oldu. Çok acıktı fakirim. Kimsirsene onu yemsirsin. Al onu torayı. Gelen atsın parayı. Koyamadım da. Verdim ne mi sana? Dört eşini attık işi lazım için. Sonra oldu. Arkadan izle. Var mı kim yardım nasıl yardım dayım mı? Dur açık değil. Az kaldı bitti. Ben var çok mu? Ve seni de arettim. Dedi ki bana memeyi biz kaç saat oluyor. Ama bırak kamera asıl sen de oradayım. Zer olmayın. Oh maşallah. Ah hey. Dur duruyor. Haydi çal. Yazacağım sana tövbe. Tamam. Sağ ol. Benim. Analı babalı büyüsün. Hayırlı evlat olsun. Sağ olasın. Dedesi gibi çalışkan olsun evciman. Annesine baksın. Sağ ol. Sağlıkla büyütüresin. Sağ olasın. Gezdi bu çocuk be. Bu çocuk gezdi be. Puh çok bet. Çok bet. Ah nanoşum benim. Çiçicim. Aman dur elletme de kendini. Sağ ol. Maşallah da. Çok acıktın usta. Oh peynirim benim. Bu sizin için yaptım. Ay ekmek. Çok sağ olasın. Çok sağlıklı olsun çocuğunuz. Çok sağ ol. Çok sağ olasın. Ay kuzum benim. Maşallah. Ay. Zengin çocuk olsun. O zaten bir çok zengin. Daha zengin olsun. Maşallah. Ne seyret bakayım masalar. Darıldı mı? Ne oldu? Acıktı çok. Çıkalım. Ay. Oh, ben bu büyüsün. Uzun ömürlü olsun. Oh. Ama çok beyaz. Ama çok, çok beyaz. Çok. Oh. Şaşırtılmaz. Oh. Nerede? Bebi mi? Bebi.
sevdi. Tamam bunu saçlarına yanak sevdi. Sen ne olursun sevdi. Çok sevdi. Tamam. Oyeyim senin ciğerini, köşeyi de mama. Ana. Sağ ol aslanım. Sağ ol. Ama pişka. Pişkada ne pişka? Ama. Hep pişkalar geldi. Bize sana pişka geldi. Pişkalar geldi. Ha şimdi çay sana geliyor kana bir tutka. Bebe Orki, Facebook. Sağlık kanka. O pontik. Var mı insan da dışarıda gelmiş? Var. Bebeği koydum ben de. Topa başmış ne kanka hepsi geçti biz bitmiş kaldık. Evde de yok yine başka. Kime vereyim bitti. De. Çok güzel senin nasıl? Aa, sen oturasın onun yanına niçin duruyorsun? Toksuzlar. Maşallah maşallah. Verebilir misin sana? Beyaz mı? Ben hep dua ederim beyaz olsun şapka. Hani? Çok tip baksana. Beyaz olsun. Beyaz olsun ki beyaz. Oh dur dur. Oh Messi, al yola kendini. Oh parmağını. Perşan oğlum. Ay kuzum. Beyaz da sarsak çocuk. Alo. Nasıl görmüşsün? Telecek. Bu anklardan oldu. منك نتعلم انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم انت معلم واحنا منك نتعلم انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم واللي خلاك ما يفهم يجي له يوم ويندم واللي خلاك ما يفهم يجي له يوم ويندم وما تسمع اللي يخدعك انت معلم وما تسمع اللي يخدعك انت معلم hey! معلم انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم معلم ضرب الإشارة تعرف نبض الحرارة ضرب الإشارة تعرف نبض الحرارة انت في الحب عبارة خلي لاقل حيارة انت عبارة خلي لاقل حيارة واللي خلك ما يفهم يجي يوم ده باين دم واللي خلك ما يفهم يجي له يوم ويندم او ما تسمع اللي انت معلم او ما تسمع اللي يخدعك انت معلم انت معلم واحنا منك نتعلم والله انت معلم واحنا منك نتعلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم نسكت وانت موجود ما نرضى نتكلم I want you to all say it with me. معلم
تستاهل طيارة لطيارة شوية عليك تستاهل طيارة لطيارة شوية عليك تطير انت في العالي ما نوصل لك يا غالي تطير انت في العالي ما نوصل لك يا غالي انت معلم لا لا تسمع اللي يخدعك انت معلم والله يتملم معلم ومال حبيبي مالو واش جرالو البارح كان يبغيني واليوم تغير حالو كان ديما فيا يسول وغيابه عليا طول لازم شي حد في بالو والله حالي بنعاول ومال حبيبي مالو قولولي واش جرالو البارح كان يبغيني واليوم تغير حالو كان ديما فيا يسول وغيابه عليا طول لازم شي حد في بالو يا ولفي حرام عليك هجرتيني بلا زبا والعشرة هانت عليك وجرحتي المحبة والله حرام عليك ضيعت معك زماني هجرت اللي كان يبغيك وجريتي للبراني ماشي نادم حيت بيدي ربي عالم باللي بيا وقادر يسيني ويكفي نار الكيا ومال حبيبي مالو واش جرالو البارح كان يبغيني واليوم تغير حالو كان ديما فيا يسول وغيابه عليا طول لازم شي حد في بالو والله علي حبيب قلبي انا نعيش في الهانة صدقني ولا فارقني ونغيره في الحالة هجرني وخلاني يمكن انساني انت ماما تنفع من بعد تعاني واشتي مرحبيبي مرحبيبي شوفوا لي مالو تبدلوا بدلوا قولوا لي مالو مرحبيبي مرحبيبي شوفوا لي مالو تبدلوا بدلوا قولوا لي مالو جرالو البارح كان يبغيني واليوم تغير حالو كان ديما فيا يسول وغيابه عليا طول لازم شي حد في بالو والله عادي بنعاود صافي سمحتي فيا توا قلبك نساني ما درتي حساب ليا يبقى قلبي وحداني وليام الدور الدور وغترجع لحضاني وخا تقطع البحور لازم تمشيني تاني ماشي نادم حيت بيدي ربي عالم باللي بيا وقادر يسيني ليك في نار الكيا ومال حبيبي مالو قولوا لي واش جرالو البارح كان يبغيني واشتي मुझे मेरे घर से उठा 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 ले कहीं छुपा
हा चुपा हा चुपा चुपा दे घर से उठा हा उठा हा उठा उठा ले कहीं छुपा हा छुपा हा छुपा छुपा दे छूटे सारे ब्रोस की अब तो बेबी रोज की नीड तेरी डोज की पड़ी मुझको बॉडी कॉन ड्रेस ममा आंखें कर ब्लेस ममा ट्रिप ग्लूकोस की चढ़ी मुझको पकड़ो तेरी वैया करे चैया चैया बनू तेरा सैया let me be your hot lover baby you're my top tucker मैं बोला हेलो बोली हाय मैं बोला मिले बोली वाय मैं बोला आज का क्या प्लान बोली टॉक टू माय हैंड बड़ी आफत है भाई मेरी शामत है भाई जो ना इसको पटाया तो फिर लानत है भाई ऑलरेडी बॉयफ्रेंड आई डोंट माइंड मामा फेस बेस लिप्स हिप्स सब सुपर फाइन मामा शादी वादी करें फिर बच्चे करें नाइन मामा ए तू भी दे दे थोड़ी लाइन मामा So very hot putty, I ain't a deep hot putty. Jagger is hot putty, hutty hutty re. Nagi ki chot macha, oh touch me not macha. What do you want macha, naughty naughty re. Hey ringa ringa roses, cute dance selfie poses. All love we get the process, sulli chota ma. Baby, you're my top tucker. Top, top, top tucker. Shoo boy, badshah. Tosun olayım Gittiğin yollara dön bir bak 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 Yollarında tosun olayım Al barına bas beni Kaderimde yazın olayım Al barına bas beni Kaderimde yazın olayım Bas barımda sızın olayım Gülüşüme kurban olayım Gidaleme sor beni Allah'ına kurban olayım Bas bas sızım olayım Yaz yaz yazım olayım Helaleme sor beni Allah'ına kurban olayım Yıp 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 Sevdiğim o zalimin kızını Takvimlerde buldum adını Gülüşüne kurban olayım Takvimlerde buldum adını Gülüşüne kurban olayım
medalime sor beni Allah'ına kurban olayım Bas bas sızım olayım Yaz yaz yazım olayım Gidaleme sor beni Allah'ına kurban olayım Sor beni Allah'ına kurban olayım Aman aman geliyor geliyor Dünya güzeli geliyor Eyvah eyvah yandı dünya Yüz kere bin kere maşallah Senin gibi var mı Sarayların sultanı Yaktı yıktı her yeri Çok acayipsin, çok havalı Senin gibi var mı? Sarayların sultanı Yaktı yıktı her yeri Çok acayipsin, çok havalı Aman aman geliyor geliyor Dünya güzeli geliyor Eyvah eyvah yandı dünya Yüz kere bir kere maşallah Aman aman geliyor geliyor dünya tatlısı geliyor Eyvah eyvah yandı dünya yüz kere bin kere maşallah Acayipsin çok havalı Senin gibi var mı Sarayların sultanı Yaktı yıktı her yeri İki dedesi gibi çok çalışkan olsun İki annesi gibi çok çalışkan olsun Kısmetli çok olsun Geliyor dünya tatlısı geliyor Şöyle Kısa böyle Dünya yüz kere bir kere maşallah Bu İngesin ne? Yavasından gene. Ver şunu bunda. Bu Zehra var Rayka'dan. 50 de euro. Verin şimdi Evrik ablanın ne? Girmeseydi orada gösterin. Ette İslima Miro. Ne flizelet? Peki durun acık ne alsın ama haydi. Karakayın. Ay kusur. Bu kim? Bu Cevrik olan Simbat'tan.
50 euro. İsmail babasından, babalasından 100 euro. Başka kim vardı? Şimdi yapalım. Başka bir şey var mı? Emilia, haydi siz annem. Tamam anne. Dur geç hemen çıkın toprağa gireyim. Bir şey içtim rahatlık. Remzi anne diyen bu. Mavisi Kenan. Bu da Remzi anne. Remzi anne diyen. Bu Kenan'dan. Kenan'dan. Amuca'dan. Amuca'dan. Araba. Hatta kasa fırlalı. Ya. Здравствуйте. Emniyala'dan. Hayır Remzi'nin öyle şeyleri. Ben sireceğim bir onu. Otur ben Remzi'nin. Çıkı kızım. Çıkı kızım. Çıkı kızım. Bu da sen öyle. Hayır gördün. Benim gibi. Hayır. Hayır. Ve çıkmasın. Yılgın alasından. Ne duşak mı? Ve sen de çıkarsın. Zadrast var Nestanat. Altın memel. Orhan. Kıymet. Yok bir şey söyle. Ahmet'ten attemden. Ne çıkayım ben? Bir o. İmane ne kadar sağlık? Dur azıcık bir dakika. Dur. Zümbül mü dedi? Arap'la zümbülden. Recep'le ne diyeden? O arabayı tutaydınız iki kişi desin. Şiki ver azıcık onu bana. Recep'le sen de var anne. Kodla Ayşe'de. Berlin'den ekmek için kızından. Morke'de. Kemikali'de. Cingiz'den Seyde Subitsa. Meçöyle Hanafize'de. Bebedam çizabıra. Cumba'dan Bebebi'de. Ceci ile Devriş'te. Turan'a kadar. İbrahim'le Nazik'te. Oyna, oyna bana, yaşa, yaşa bana, oyna, oyna bana, canım, sıl sen bana. Benim çocuğum gibi tarikatı yok, benim kızım gibi güzeli de yok.
param desin, para bende çok. Çok çok, bizim gibi yok. Benim çocuğum gibi tarikatı yok. Benim kızım gibi güzeli de yok. Param desin, para bende çok. Çok çok, bizim gibi yok. Çocuğum benim, paşam benim. Senin için ben öleyim. Kızım benim, canım benim. Senin için ben öleyim. Çocuğum benim, paşam benim. Senin için ben öleyim. Kızım benim, canım benim. Senin için canım vereyim. Babam gibi tarikatı yok. Benim anam gibi güzeli de yok. Param değse para bende çok. Çok çok, bizim gibi yok. Benim babam gibi tarikatı yok. Benim anam gibi güzeli de yok. Param değse para bende çok. Çok çok, bizim gibi yok. Babam benim, canım benim. Sizin için ben öleyim. Anam benim, canım benim. Sizin için ben öleyim. Babam benim, canım benim. Sizin için ben öleyim. Anam benim, canım benim. Sizin için canım vereyim. Sizin için yaşadım ben. Sizin için çalıştım ben. Sizin için ölürüm ben. Of aman be. Sizin için yaşadım ben. Sizin için çalıştım ben. Sizin için ölürüm ben. Of aman be. Beside me.
your body. I love the way you move your body like you undercover. Bad, bad, bad man, no bad man. I love the way you move your body like you undercover. Alayım kucağıma, hoş geldin canım yavrum ocağıma. En güzel ninniler söylerim kulağına, dayanamaz bir buse kondururum yanağına. Küçücük ama dünya kadar canan gibi can katar. Bu ne güzel armağan, iyi ki varsın, iyi ki var. Küçücük ama dünya kadar canan gibi can katar. İyi ki doğdun arınım, iyi ki varsın, iyi ki var. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek.